kahe kinni taara, et kätte ei saa enam. Ah! Tava on kahe kinni, me peame seisma jääma. Tava on niimoodi kinni, et ei kedrata. Ära ei tule vaata. Tora nüüd oli siit. Liiga madala peale. Tavai, mene. Ees. Ikka kinni. Käigu vahetele, torri. Vahetan. Vahetan.
vaara. Liiga maha. Oota, ratas on lahti. Muidu ühtegi inimest ei olnud. Selle kõige kitsama koha peal siis viskab siukse massi jätta. Vaata, võtsime nii palju korral kinni. Juba. Need. Aga... Ja laskumise peal vaid niimoodi pidurid siin. On, siin laskumise peal.